treno regionale 17366 di Trenitalia delle ore 14:56, proveniente da Trieste Centrale e diretto a Tarvisio Boscoverde, è in arrivo al binario 4. Attenzione! Allontanarsi dalla linea gialla. 365 di Trenitalia delle ore 15:08 per Trieste Centrale via Gorizia è in partenza dal binario 3. Ferma in tutte le stazioni. Attenzione! Treno in transito al binario 6, allontanarsi dalla linea gialla. Il treno regionale veloce 3884 di Trenitalia, proveniente da Venezia Santa Lucia e diretto a Trieste Centrale via Gorizia, delle ore 15:54, è in arrivo al binario 5 invece che al binario 1. Attenzione! Allontanarsi dalla linea gialla. Attenzione! Treno in arrivo al binario 7, allontanarsi dalla linea gialla. Il treno regionale veloce 3884 di Trenitalia delle ore 15:54 per Trieste Centrale via Gorizia è in partenza dal binario 5 invece che dal binario 1. Ferma a Fornovo, Gorizia Centrale, Sagrado, Monfalcone. regionale veloce 3890 di Trenitalia, proveniente da Trieste Centrale e diretto a Venezia Santa Lucia, delle ore 16:09, è in arrivo al binario 6. Attenzione! Allontanarsi dalla linea gialla. Ferma a Codroipo, Casarsa, Pordenone, Sacile, Conegliano, Treviso Centrale, Mogliano Veneto, Venezia Mestre. partenza dal binario 7. Ferma in tutte le stazioni eccetto Tredicesimo, San Pelagio, Tarcento, Artegna, Romagna, Porcau, e Aosta. Punto di punto cambio. Il treno storico della Fondazione FS 96474 delle ore 17:53 per Treviso Centrale è in partenza dal binario 8. Ferma a Casarsa, Pordenone, Sacile, Conegliano. Sono ammessi solo i viaggiatori muniti di biglietto a